patang den bukak usaho. Ko lah kosong lo badan. Ko dek gara-gara padi. Ayolah padi. Angek ari mah. Lah mau pindah duduak tu. Eh, panek. Pindah. Onde, bapo ko mah deko Edi ko, Bang? Jan waang lai. Aden se binguang ko. Ndak ado salain ndak gara-gara waang ko doh, yo. Iduik den susah sajak ang tibo di Padang. Caliak lah tu ah, si gerobak tu ah. Waang karajo indak-indak se. Ah, nan ka diawek ka Pak RT ko. Caro, Bang, eh. Caro, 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 cek ang lai. Bang, urang bali nasi sabungkuih, agiah limo bungkuih, lai nyo bali sabungkuih nyo. Wah, caro maniko nak nambah barasil usaho dek gara-gara ang yo. Suruah pulang kampuang nak mua. Eh, mati. Ado jawek RT ko. Apo lah maksud ang? Iko no umbang-umbang tu dah. Lah dari tadi dah nanti. Hoi! Mari lu. Onde. Ado sadang main gulai tadi. Apo lu? Pulang, Bang. Wah, ka situ. Ndak, ndak, Bang, Bang. Pulang, Bang. Hoi. Ndak, bini den mah surang main gulai tadi, ya. Tasasak, Pak. Tasasak. Anguih, anguih gulai bini den. Apa kabar deh? Tagak situ ah. Duduak siko, Pak RT. Dia mangecek den tampang ni, tagak situ ah. Tagak, cek den. Pinggan sakik ah. Alah mandanga yo, tagak. Tagak muko kau. Teh. Jadi baa usaho den ko. Ah, itulah, mako tu, agiah den duduak santa lu, ah. Buliah duduak tagak. Indak, kini ko ado bisnis yang rancak pado iko. Duduak santa, agiah den duduak. Anda dakek se lah. Dakek se, dakek se, dakek se. Aden kan patang ado kecek RT mah. Den kalau usaho kuliner ko kurang paham. Bilo mangecek ka den? Ado den kecek dalam ati patang mah. Ndak mandanga RT den mangecek dalam ati doh. Yo, dalam ati mah tau den, den ndak ado pasang ilmu batin den doh. Nah. Yo, jadi ko, baa pertanggungjawaban usaho den ko? Awak jua sado teh. Tu rugi den. Awak buka usaho baru. Usaho baru? Aku duduak siko. Agiah den duduak, lamak ngecek kini ko mah. Tanang deh, Teh. Waang yo bana. Ah, tagak situ ah. Ah, tagak se lah yo. Ah, dek ah sado kini ko mah. Dah situ ah. Talang kamera tu ah. Dah nampak di penonton tu kamari yang tagak ah. Kan dia buat kan yang dah ada perangai yang. Sabar yo. Sabar yo. Teh, mangopi lamak teh sambil bacarito teh. Ndak ado ngopi-ngopi capek gini ah, leko. Kan lah salasai tu ah, tu dijua ah. Teh talua kan ndak? Teh talua teh. Anyang yo. Awi yo. Jan mangecek yo leh. Teh es, teh es. Jan mangecek yo leh. Jadi, bah, ko kan ka dijua sudah lah, bah. Awak buka laundry. Laundry? Yo. Iko dijua sado, awak bali alat laundry teh. Buliah yo tu. Ah, keuntungan awak bagi. Itu deh. Keuntungan dibagi baa lo ko. Lai nak buliah Bang Ucok, alu-alu Bang Ucok. Bang Ucok patang 30 persen den agiah. 70 persen untuak den. RT den labiahan 10 persen, 40 persen untuak RT, 60 persen untuak den. Ayo. 40, 60 yo. Gilo gadang den. Eh, paniang lah. Ini namo banang di kafe leh. Ah, bah. Yo. Lah, jalan, lanjut. Dak Bang Ucok, nak Pak RT. Masuak parangkap den. Ate. mah. Pacah-pacah HP tu mah. Wah, urus lah. Ah, susah. Cek, sini ni, Cek. Ini, Bang, ya. Wah, urus, Bang. Iyo, Bang. Ado nan bisa digolong, Bang? Golong. Pala tahu. Laundry kan? Alah, alah, laundry. Bencen apo nasi yo? Yo, eh. Yo dah. Ah, bisa siap 1 jam? Sah. 1 jam. Ambiak kini, ambiak bisuak. Sajam lah. 1 jam, berarti aku taruh sekarang. Sekarang kan berarti jam berapa nih? Setengah 3. Berarti iyo, Cek. Ah, iyo, iyo. Udah. Udah, aku laundry. Laundry dah, ya. Ayo laundry, Bang. Oh, latak timbangan tu. Ini aja sih. Top Laundry memang top. Top Laundry menerima kiloan dan helaian dan epres 2 jam siap. Dan kami bisa antar jemput gratis ongkir. Kami juga menerima cucian helm, tas, dan setrika. Kami akan menjaga kebersihannya, kerapian, dan kami juga menyediakan setrika uap dan juga dua buah pengering. Untuk lebih lanjut, bisa hubungi di bawah ini. Top Laundry memang top. Tadi Ambo Doyok mau ngomong. Dilayani dengan pria ganteng seperti kita. Oke. Top Laundry memang top.